Galationan dos, E apòstelnan ta aseptá Pablo. Anto despues di un periodo di dieskuater aña, mi a bolbe bai Yerusalèm ku Barnabas, i a hiba Tito tambe huntu ku mi. I ta pa motibu di un revelashon mi a bai, i mi a komuniká na nan e evangelio ku mi ta prediká entre e paganonan. Ma mi a hasi esaki den privá na esnan ku tabata hende di influensia, pa miedu ku lo mi tabata kore òf a kore en bano. Ma ni Tito mes, kende tabata huntu ku mi, no a wòrdu obligá pa wòrdu sirkumsidá, aunke ku e tabata un griego. Ma tabata pa kousa di e rumannan falsu ku a slùip drenta pa spioná nos libertat ku nos tin den Kristu Hesus, pa trese nos na sklabitut. Ma nos no a someté nos na nan ni pa un ora so, pa e bèrdat di e evangelio por keda serka boso. Ma di esnan ku tabata di gran influensia, Kiko nan tabata ta no ta hasi ningun diferensia pa mi. Dios no ta hasi distinshon di persona. Pasobra esnan di influensia no a kontribuí nada na mi. Ma al kontrario, mirando ku mi a wòrdu konfiá ku e evangelio na esnan insirkumsidá, meskos ku Pedro a wòrdu konfiá ku e evangelio na esnan sirkumsidá, Pasobra esun ku a traha efektivamente pa Pedro den su apostolado pa esnan sirkumsidá, a traha efektivamente pa mi tambe pa e paganonan. I ora Santiago, Sefas i Juan, kendenan a wòrdu konsiderá di ta pilarnan, a rekonosé e grasia ku a wòrdu doná na mi, nan a duna ami i Barnabas e man drechi di komunion pa nos bai serka e paganonan i nan serka esnan sirkumsidá. Solamente nan a pidi nos pa kòrda riba e pobernan, Presisamente loke mi tambe tabata ansioso pa hasi. Pablo ta oponé Pedro. I ora Pedro a yega na Antiokia, mi a oponé abiertamente, pasobra e tabata robes, pasobra promé ku e binida di algun hende di parti di Santiago, e tabata tin kustumber di kome ku e paganonan, ma ora nan a bin, el a kuminsá retirá i distinsiá su mes. pa medio di esnan ku tabata di sirkumsishon, i e restu di e hudiunan a uni nan mes kuné den hipokresia, ku e resultado ku asta Barnabas a wòrdu desviá dor di nan hipokresia. Ma ora mi a mira ku nan no tabata franko tokante di e bèrdat di e evangelio, mi a bisa Pedro den presensia di tur hende, Si abo, siendo hudiu, ta biba manera e paganonan, i no manera e hudiunan, dikon bo ta obligá e paganonan biba manera e hudiu? Nos ta hudiu di nansementu i no pekadó for di entre e paganonan. Sinembargo, sabiendo ku un hende no ta wòrdu hustifiká pa medio di e obranan di lei, ma dor di fe den Kristu Hesus, nos tambe a kere den Kristu Hesus, pa nos por wòrdu hustifiká pa medio di fe den Kristu, i no pa medio di e obranan di lei, komo ku pa medio di e obranan di lei ningun hende lo no wòrdu hustifiká. Ma si miéntras ku nos ta buska pa wòrdu hustifiká den Kristu, nos mes tambe a wòrdu hañá di ta pekadó, anto ta un sirbidó di piká Kristu ta? Di ningun manera! Pasobra si mi bolbe traha loke mi a destruí, mi ta proba ku mi mes ta un transgresor. Pasobra dor di lei mi a muri pa lei, pa mi por biba pa Dios. Ma mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, i no ta ami ta biba mas, ma Kristu ta biba den mi. I e bida ku mi ta biba awor den karni, mi ta biba pa medio di fe den e Yu di Dios, kende a stima mi i a entregá su mes pa mi. Mi no ta anulá e grasia di Dios, pasobra si hustisia ta bin dor di e lei, e ora ei ta en bano Kristu a muri.